Akinan na Marriott Celeras Casino nos ta sumamente orguyoso un bia mas di por a organisa un otro Teer Event exitoso, dos dia caminda cu tur nos clientenan a gosa di un dushi dushi y algo diferente, algo cu pa prome biaha Celeras Casino a logra di uni musiconan di Boneiro, di Corsou y di Aruba Pa asina tambe forma algo krioyo i e tema ta krioyo. Pakiko? Pasobra nos ta den selebrashon di e luna krioyo aki na Aruba i semper Stellaris Casino ta adaptá su mes i na e kultura tambe di Aruba. Ke men a base di esei nos a nos a bin ku e idea pa asina tambe trese un tema krioyo pa tur nos klientenan ku a gosa riba djaweps, a gosa riba un djabièrnè ku hopi ambiente. Nos a kuminsá e anochi ku shelu i tera ku a duna un tremendo tremendo presentashon pa tur nos hendenan ora ku nan ta yegando. Esei tabata e wèlkòm pa nan huntu ku un tremendo warapa guarapo krioyo traha di tamarein etsetera. Si bo ta si bo ke bo ta bo keda ku un tiki alkohòl den dje si no bo ta yellow virgin pero bo ta haya bo guarapo tambe krioyamente pa asina tambe tur kos ta klòp den un solo Tema ku nos ta yama krioyo. Nos tin dos anochi ku nos por mira atras ku tur hende tabata kontento i e highlight tabata esei, e logro ku Stellares Asesino por a uni musikonan di Boneiru, Kòrsou i Aruba pa asina tambe kompañá Luis Moca ku ta un di e artistanan revelashon ku ta biniendo un hoben yòn pa tur esun hopi hende konosé pero pa tur ku no konosé nan ta bai skucha hopi di dje i tambe nan ta akompañando Luis Moca i otro kantantenan tambe lokal. Eksaktamente nos ta tin un monton di premio nos por bisa ku riba e dos dianan nos ta partiendo si mi por bisa fo'i mi kabes spera mi no ta faya mas di 5000 dòler na premio pa kada dia pa tur nos tirnan i ta lokual ku e hendenan tambe ta bin p'e nan ta bin pa haya esei tambe ke nos ta Recompensá nan tambe riba dje, ganando premionan fabuloso di Estrella Asesino. Bon, e trayectoria tabata bon, nos a wòrdu bon pero nos a yega, e tabata bon, tur kos ta bon reglá. Ayer anochi tambe un tremendo show, e banda a delitá bon, a sona bon. I awenochi nos ta atrobe, atrobe pa delitá e públiko presente ku e bon músika krioyo di Boneiru. Nos ta uni ABC eilandennan, anto nos ta trese un bon produkto dilanti. Tur hende a disfrutá i awenochi tambe mi ta spera ku tur hende lo disfrutá di nos kanshonnan, sigur. Mi ta sinti mi honrá eigenlijk pa ta parti di un grupo asina speshal. Tur hende por tuma nota ku ta músikonan residensiá na Aruba, boneriano. Tambe invitadonan di Boneiru ku ta grandi den e den e mundu di krioyo, ban pone asina. I tambe músiko di Kòrsou, eigenlik tambe. Ke meta un hermandat masha leuk mes tumando lugá e wikènt aki speshalmente pa e klientenan di Marriott. Pero e akohida tabata hopi positivo, e reakshonnan tambe despues di ayer anochi. Lanta mainta ku yen message aplaudiendo e e manera ku a wòrdu presentá. E ta great, e ta great, bo ta haya smak pa bolbe bin haciendo awe e ultimo anochi, pero m'a tende cu ya caba tin planes pa futuro. Gradeci pueblo di Aruba cu eigenlijk a acepta mi cu esaki ta mi di dos bia na Aruba den corto tempo mi a yega Aruba bek anto mi ta mi ta hopi contento cu Aruba a acepta mi anto sigur mi lo bay ta hopi mas bia na Aruba pa por dushi ambiente crioyo cu nan a custuma cune y nan a enjoy bon comentario anto e banda ta bon acompaña. Ya mi tin di bisa eigenlijk e rubianonan ta bonerianonan ta si bonerianonan ta sigur sigur mi tin mi tocadonan tambe cu mi a bin une for di Boneiru. Mi ruman tokadó di bas tambe Edson. Ta un selekshon di bisa ku ku ta wòrdu bon akompañá. Bon, mi ta kere e tabata un tremendo inisiativa di di Marriott pa pa hasi esaki. Anto Marriott a bisa nos ku nan tin e dos artistanan, Edson Frans ku Moka. Anto nos haña e oportunidat hopi hopi klave, hopi bon pa nos por uni tur e musikonan ku ta toka e ritmo krioyo ku ta biba akinan na Aruba. Anto e ta e taba el a bai tok fácil pasobra di sekòl bo ta kohe ya bo por a kis ken bo ta buska pero nos a hasié pa mas fácil anto buska e músikonan ku nos sa ku ta aktivamente awor aki anto el a bai el a bai fácil nos a skiba un dia por dos dia di training un dia di training intensief anto e otro di e otro dia nos a kombiné ku un sound check. El a bai tremendo, el a bai tremendo. Bon, mosa, mirando e ambiente, bo ta mira ku hende ta sinta, unda tur hende ta bin bali, esunnan sinta, nan, bo sa, nan ta move riba nan stul, nan ta hisa nan mannan laira, e, bo sa, e koi ta ègt un kuminda pa nos ku ta trese músika adilanti, paso e no ta great ku ora bo ta trese músika, anto bo ta mira hende sinta ta wak bo, anto ora bo mira hende nan bali, e koi ta yena bo ku ánimo mas smak pa bo sigui presenta. Otro kos tambe, e taxi dancersnan, Esei ta algo ku nos a kuminsá kuné for di e tir pasá, anto nos a ripará ku el a traha perfektamente bon. Kaminda ku nos ta haña hopi klientenan ku pa un òf otro motibu ta bin sin pareha, anto nan por tin un pareha pa sinta baila henter anochi i gosa sin sin ta wak otronan ta baila, anto anan no tin pareha pa baila. Dus esei ta trahando perfektamente i nos por mira tur dos anochi a bai kompletamente bon.